Anglongso Tisso arta ningkan nerkep exercise keklem aning kehangvik ajoksi angsi anta chepabor longlang lapen six pack anta dotanglo. Raki ahormu penpen inut abangpi Khatkhati Raikom Saiki arideng kachingnang. Chokihola pen Tarapung an kacheleng thor atovar keselam ponji aphan Central Government atum pen non sai dengpon bomlo. Diphu rongsopi along ta karlitang Lokpriya Gopinath Bordoloi karkli arni chikimo asai kedengpon. Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Non malom osomar atum pen chenglok, riso ejang atum an semi mobile along game kepathu lapen cartoon kelang lapen film kelang atumsi aning kehang atum ke-ong. Bonsemi lakha ingkoi ra throk Duarbagori MAC constituency keparlo pon Bapuram Singnar arong amekar Gulson Tisso lapen Purobi Beypi atum asopo Anglongso Tisso abangke TV lapen mobile along kelang pen loksi exercise aning kehang lapen kaike mastami exercise keklem pen ajok vangsi non abangke alangli abangke a-ok apran mephun lapen abang arjon along semi angsi chebor hethat lapen non abangke six pack anta dotanglo. Anglong Tisso ke bihek pen semi a-ok ingtanglun. TV lapen mobile along kelang pen lok pensi exercise keklem pen loksi abang arjon semi lapu-an angsi abur chepavanglo. Gym damdepin lapen majok semi kethan kepare abang avepin pensi amethang jongjong pen kabor-i pen lok pensi abang arjon semi lapu-an angsi chepavanglo. Lapen Anglongso Tisso abangke Hislotik Angkur English School alongsi ingdeng hini mate class 2 an charlidun bomlo. Lapen non amat ke labangso oso semi thangnat a-ok kerengno ave puta sarpi pen puthot pachini ponthu. Football kepathu abang ning hang-o lapen ke mobile along kelang pen lok pensi exercise keklem pensi lapu-an angsi chepavanglo. Lapen ke Bollywood actor Salman Khan aphan kelang aphan ning chingsam-o pusi Anglongso Tisso pen chethan pon. Lapen muthelo pulotangte police kalite army keklemji aphansi ning hang puta Anglongso Tisso pen puthot pachini ponthu. Anglongso Tisso di. Angko. Laitho. Dak pen ko? Tebok che. Tebok. Film arlo. Film arlo. Salman Khan aphan di, Salman Khan. Police. Police. Dei, mesen lo dei, bongso. Anglongso Tisso muthe dinglo pulotangte aning hang ateng pen kepachun ponji aphan Team Karbi Anglong lapen local MAC mate EM Richard Tokbi atum kacherap chetodunji aphan sitame Anglongso Tisso asarpi pen choningri pon. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo pon angkang kepaphinei ahavar pulotangte Borpung lapen Tarapung ahavar ta isilo. Labangso ahavar along tovar keheno parpik ajok pensi Borpung lapen Tarapung ahavar arat atum kesung nang penang an chetong pon nanglo. Lasi tovar ingselam pipon vek nangji pusi Borpung lapen Tarapung arat atum pen Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri pon batai batai chiningri pado ponlo. Laso kachiningri pon ateng pensi Central Government atum pen semi Chokihola lapen Tarapung an kacheleng thor kilometer phlikep kacheleng atovar keselam ponji aphan Paipai niphai pho arni pen Dilip Teron arong pen masi sai kelang pon pangcheng pon tanglo. Tovar keselam ponji aphan sai kedeng pon tanglo le putangte labangso tovar ke prapjin pen semi tovar keselam pon pangcheng pon phitpo. Bonta Dolamara pen Tarapung anat ke non amat ke tovar keselam ponji aphan sai deng ponpelang. Kohora Division atum aphansi kepaklem toilo. Voiphit semi lapunat Kohora Division atum pen semi Borpathar Division atum aphansi labangso tovar keselam ponji aphan pachini pon puta pachini ponthu. Tarapung pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. News live atum nangkahumri pen nelitum aphan karju apot akero pilo. Lasi neli detail an chinidun lapu kali. Sitame neli kachinidun ateng ke pusar atum alangtum penang arni pen hon apor pilo. Chokihola to Tarapung an tovar bonaiji aphan survey central pen nangtoipo. Pa birta nangpilo, lasi neli dak inghonglo. Lasi patumi apor alangtum ha Borpung nangbar hon aphan birta nangpi pen neli alanglitum pen chetongsi kadokave chingki chethanlo, si tove apor neli hem pasanglo. Chetodap dak nelitum Dilip Teron arong pen chengponlo. Borpung an survey ponji aphan. Lasi MAC sir aphan neli akero pilo. Alangli kabor-i pen ne ilitum inglong arat Tarapung arat aphan kamatha pen. Prapjin pen laso tovar kapabonaiji aphan central pen. Laso survey atum aphan seme dak an nangketoi apot alangliphan akero pi parpiklo. Lasi alang neli kachinidun ateng pute la survey 15 days angbong jongsi tang pen kadokave officially jongsi tang daprang pute kebonai seme prapjinji pusonsi neliphan nangpachini do. Lasi detail neli la-an chinidunde lapen scheme kadokave tame konat pen tong koson tame central scheme pusi nangthanlo. Lasi neli kachinidun ateng ke la-an vetlo. Acha. Oh, to, kardom. Neli nangtum aphan pachini lalo. Non survey bom lake central survey. Lasi non kecheng ke hala block Dolong pen dak Tarapung an 40 kilometer survey pon bomlo. Lasi itum aphan nangthan ateng ke prapjin pen la survey ta patang non. Anke block to Sukela an ke tovar nangsemar selam pipo pusi. Angsong pen khobor pi lapen MAC sir aphan sitame chorolo alangli laso kebor-i pen ajoksi. Ladak survey atum aphan nangtoilo, lapen itum non survey pon bomlo. Acha, non nanglitum na survey tang an ke non Tarapung ke nangpadu lapu jalo ma ho? Non party kethom do, party isi abang ke Borlangso si do, ako party isi abang ke Borpung si do, ako party isi abang ke non Tarapung lo. Tarapung. Lasi. Tarapung pedap adap pensi netum chengbomlo lasi non. Dak Tarapung to Borpung, laso daksi survey pon bompo. Oh. Acha, ante sir, non abang ke nanglitum ladak ke non nang survey bom ke lake Chokihola lapen dak Tarapung along. Lahei Dalamara pen ladak Tarapung nangpa-apply aphan dak survey atum a-party dothup lapu jalo ma? Dalamara pen dak Tarapung pu abang ke do ke do tahai sitame non ma ke avelang. Avelang de. Pini penap ke theklongle la sitame mo aphi do tahai. Oh. Acha, ante nangli abang ke non latum along nangklemdun arpu abang ke nangli kopi abang lo? Neli ke la angsong pen sir atum pen nangtoidunlo, party pen ta ako hala department pen ta sitame langdun tha, na latum aphan kejadun tha, konatsi kedoji, kecho kejun kedo kethak, tovar pakeng, rong gaonbura atum konatsi kejaji ma lahai atum pen cherapdun tha pusi neli kecheng pen kejut non ta dobomlang la atum pen. Acha, ante nangli men ke? Neli men ke Kinison Rengma, Borlangso Rengma aso. Oh, ta, ta, sure. Karbi Anglong sitame raki bihak klembang atum aphi-ong nangchungput asonsi thekpon longlo. Raikom saiki atum pen keton kelang asai kedengpon ver ajoksi raki bihak klembang lapen raki ahormu sitame penang an kenepon longlo. Khatkhati raikom saiki atum keduk kachorok tok ajok pensi Khatkhati Police Station keparlopon angkang Lahorijan Rail Gate ajung along malom kedo edon ahem anam pen kedo Asmina Khatu pu abangpi abangke anam pensi kedo aboha along joijoi pen raki bihak keklem pu raikom saiki atum pen birta kelongdun ateng pensi kedamtang Paipai niphai 4 arni, arni kangsam porphai 7:30 apor malom pen ASP John Das, APS Khatkhati pen kapinkhatpon ateng pensi Asmina Khatu ahem along kiri kekruk asai dengponlo. Laso kiri kekruk asai kedengpon ahut duma thongkup plastic pen keborhet duma hong thongkup 16 an longponlo. Lapen labangso duma hong thongkup along sitame raki ahormu mate drugs gram 16 an longponlo. Lapen labangso drugs hithi khula along ke tangka 50,000 an anam doji puta pachinipon. Labangso raki ahormu pen kachenangchek abangpi arideng along pen tangka 80,000, mobile phone hini, ATM card hini, Aadhaar card, voter ID lapen kaprek prek alo sitame longpon. Labangso raki ahormu lapen kachenangchek abangpi aphan sitame raikom saiki atum pen cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Assam government atum pen kapinkhatpon ateng pen Assam angkangpi along prekjam adim along sitame Assam Chief Minister kemancheng karlitang Lokpriya Gopinath Bordoloi karli arni chikimodun nangji pu kapinkhatpon ateng pensi Karbi Anglong administrations atum pen chepatirpiponsi Paipai niphai 5 arni Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along Assam Chief Minister kemancheng Lokpriya Gopinath Bordoloi karli arni pachedondun pensi Lok Kalyan Divas pamanpon. Karlitang Lokpriya Gopinath Bordoloi amohor along mirur kaiponsi kechikimo asai pangchengpon. Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati pen kachepahemphuponsi mei pangchengpon. Bangso chikimo amei along aluhi aman pen Assam Minister Jogen Mohan, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Amarsing Tisso, Padma Shri Doneswar Ingti, lapen chinglok kaprek prek man pen kedun chetongdunsi labangso chikimo asai mesen pen pachunpon. আমি guardian minister হিচাপে মই কাৰ্বি আংলঙত আজি ইয়াত দুজন সন্মানীয় কৰ্মচাৰী, যি দুজনে অক্লান্ত পৰিশ্ৰম কৰি তেওঁৰ কৰ্মজীৱনেৰে উজ্বলি উঠিছে আৰু তেখেতে পুৰস্কাৰ পাবলৈ সক্ষম হৈছে দুইজন ইয়াতে আমাৰ মহাদেৱ ৰায় জেন সিং আৰু জেন সিং ইংলে। ইংলে। এজন জিলা আয়ুক্তৰ কাৰ্যালয়ৰ কৰ্মচাৰী আৰু এজন আমাৰ স্কুল এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ, SI ডিপাৰ্টমেণ্টৰ তেখেতে কৰ্মচাৰী চতুৰ্থ বৰ্গৰ, যি ধৰণে সময়মতে কাম কৰি, সেৱা কৰি তেওঁৰ জীৱনটো ধন্য কৰিছে। আজি অসম চৰকাৰৰ এই পুৰস্কৃত তালিকাত তেখেতৰ নাম সক্ষম হৈছে। দুইজনলৈ আমি আন্তৰিক শ্ৰদ্ধা জনালোঁ, ধন্যবাদ জনালোঁ। তেওঁলোকৰ জীৱনটো সুখে থাকক আৰু তেখেতসকলক ভগৱানেও কৃপা কৰক। আৰু এই কাৰ্যসূচীটোৰ অন্তৰালত আমাৰ চৰকাৰৰ কৰ্মচাৰীসকলৰ প্ৰতি এটা মৰম আছে, শ্ৰদ্ধা আছে। তেওঁলোকক সন্মান দিবৰ কাৰণে এইটো লোক কল্যাণ দিৱস, যিটো গোপীনাথ বৰদলৈ ডাঙৰীয়াৰ মৃত্যু 5 আগষ্ট তাৰিখটো ধাৰ্য কৰা হৈছে। তেখেত এজন, আমি সকলোৱে জানো, গোপীনাথ বৰদলৈ প্ৰথম দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী, যিখন আনডিভাইডেড আছামৰ প্ৰথম দেশ স্বাধীন হোৱাৰ পাছত তেওঁ যিখিনি কাম কৰিছিল, সেইখিনি হয়তো অসমৰ কোনো ব্যক্তিয়ে নজনা নহয়। আমি আৰু তেখেতে কাৰ্যকালত ভূমি নীতিৰ কথা তেখেতে যিখিনি কৈছিল, সেইখিনি মই ভাবোঁ আজিৰ তাৰিখত কাৰ্যকৰী কৰাৰ সময় আহি পৰিছে। আৰু যি নহওক, আমাৰ কৰ্মচাৰীসকল সততা নিষ্ঠাৰে কাম কৰক। আজি চৰকাৰৰ আঁচনিবিলাকে হওক, বিভিন্ন ধৰণৰ আইন প্ৰণয়ন ক্ষেত্ৰত কৰ্মচাৰীসকলে আগভাগ ল'ব লাগিব চৰকাৰৰ। তেওঁলোকক আজি এই কামখিনি আগবঢ়াই নিয়াৰ ক্ষেত্ৰত যদি আন্তৰিকতাৰে সেৱা আগবঢ়ায়, জনসেৱা আগবঢ়ায়, নিশ্চয় আমাৰ অসমখন উজ্বলি উঠিব। উঠি অহা প্ৰজন্মই এটা আদৰ্শ হিচাপে ল'ব। আৰু আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং জিলাখনৰ আজি এটা অসমৰ ভিতৰতে এখন শ্ৰেষ্ঠ জিলালৈ, উন্নয়নশীল জিলালৈ যাবলৈ সক্ষম হৈছে। কি কাৰণে? এই জিলাখনৰ কৰ্মচাৰীসকল বা কাউন্সিলৰ কৰ্মচাৰীসকলে আন্তৰিকতাৰে সেৱা আগবঢ়োৱাৰ কাৰণে। ইয়াত চৰকাৰ, কৰ্মচাৰী আৰু ৰাইজ একাকাৰ হৈ কাম কৰি আছে আৰু সেইটোৱে দৰ্শন হ'ব লাগে। গণতান্ত্ৰিক দেশ এখনত এইখিনি কাম যদি আমি কৰি যাওঁ, নিশ্চয় সময়মতে ৰাইজে সুফল পাব। দুখীয়া দৰিদ্ৰ মানুহৰ কাৰণে লোৱা আঁচনিবিলাক যদি সময়মতে আমি ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব পাৰোঁ, আজি দেশৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে লোৱা জল জীৱনেই হওক বা তেওঁলোকৰ আয়ুষ্মান ভাৰতৰ কথাই কওঁ বা PMAY কথাই কওঁ, PMGSY কথাই কওঁ, যে যিমানবিলাক আঁচনি, এইবিলাক আঁচনি আমি সময়মতে যদি ৰূপায়ণ কৰি মানুহৰ জীৱনবিলাক আমি ধন্য কৰিব লাগে আৰু দুখীয়া দৰিদ্ৰ মানুহৰ কাষত চৰকাৰ হ'বলৈ হ'লে কৰ্মচাৰীসকলৰ আন্তৰিক প্ৰচেষ্টা লাগিবই। গতিকে সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি এই লোক কল্যাণ দিৱসে ভাবিছোঁ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰিব আৰু তেখেতসকলে আগন্তুক দিনত যাতে এনেকুৱা ধৰণৰ কৰ্মচাৰী আমি আৰু পাওঁ আগলৈকে, নিষ্ঠাৱান, সততাৰে কাম কৰা আৰু খালি কেতিয়াবা কেতিয়াবা হাত দঙা প্ৰতিযোগিতাতো অংশগ্ৰহণ কৰে, সেইখিনি মানসিকতা যাতে এনেকুৱা অনুষ্ঠানৰ পৰা এৰিবলৈ উপলব্ধি কৰে, সেইখিনি আমি সজাগ সচেতন কৰাৰ লক্ষ্য আছে এই অনুষ্ঠানটোৰ যোগেদি, যাতে আমি দুৰ্নীতি প্ৰশ্ৰয় নিদিওঁ। আমি নিজৰ চকীখন যেতিয়া পাইছোঁ, সন্মানেৰে এই চকীখনৰ মৰ্যাদাটো ৰাখি, সন্মান ৰাখি আমি যে দুখীয়া দৰিদ্ৰ সাধাৰণ ৰাইজৰ কাম কৰিবৰ কাৰণে এইখন আমাৰ এই পষ্টটো পাইছোঁ বা এই দায়িত্ব দিছে চৰকাৰে, এই উপলব্ধিৰে কাম কৰি যাওক, মই তাকে আহ্বান জনাইছোঁ। ছাৰ, কাঠলংকি এটা মূল্য বৃদ্ধি হৈছে, সাধাৰণ ঔষধৰ পৰা আদি কৰি সকলো বস্তু এটা মূল্য বৃদ্ধি হৈছে, গতিকে ৰাইজে সকাহ কেতিয়া পাব? বিজেপি চৰকাৰখনে কেতিয়া ৰাইজক সকাহ দিব? শুনক, মূল্য বৃদ্ধিৰ কথাটো চৰ্চা চলি আছে আৰু তাৰ কাৰণে আজি বিজুলীত হৈছে মূল্য বৃদ্ধি, বহুতে কয়। কিন্তু এই বিজুলীৰ আমি চৰকাৰে আমি অৰুণোদয় আঁচনিৰ যোগেদি আমি 250 টকা তেওঁলোকক বিজুলী দিবৰ কাৰণে আমি দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকক আমি অৰুণোদয় আঁচনিখন দিছোঁ। আৰু যেতিয়া প্ৰডাকশ্যনটো কমি যায়, তেতিয়া বস্তুৰ দাম বাঢ়ি যায়। এতিয়া প্ৰডাকশ্যনটো আমি কৰিব লাগিব। কৰ্মসংস্কৃতিৰ কথা আমি সেইকাৰণে কৈছোঁ যে কৰ্মসংস্কৃতিটো আমি আগবাঢ়িব লাগিব। আৰু এইবাৰ আমাৰ ধাৰাবাহিক বাৰিষা হোৱাৰ কাৰণেও কিছু ঠাইত খাদ্য সামগ্ৰীবিলাক নষ্ট হৈ যোৱাৰ কাৰণেও ক'ৰবাত ক'ৰবাত প্ৰডাকশ্যনটো কম হ'ল, সেইকাৰণে অলপ মূল্য বৃদ্ধি হৈছে। গতিকে মূল্য বৃদ্ধি হ'লে আমিও দুখ পাওঁ, মূল্য বৃদ্ধি হ'লে আমিও নিশ্চয় এই খুব অন্তৰৰ সৈতে দুখ পাওঁ, যাতে এইখিনি হ'ব নালাগে মূল্য বৃদ্ধি। আৰু আমি চৰকাৰ যেনেধৰণে যিমানখিনিলৈকে পাৰি চৰকাৰে মূল্য বৃদ্ধি ৰোধ কৰিবৰ কাৰণে, সিমানখিনিলৈকে আমি চৰকাৰে চলাবৰ কাৰণে আমি প্ৰতিটো বিভাগত আমি ছাপ্লাই হওক বা অন্যান্য যোগান বিভাগক আমি যেনেধৰণে কোৱা হৈছে, আজি ফ্ৰী ৰেচন দিয়া হৈছে। আৰু আমি এতিয়া চাউলৰ ক্ষেত্ৰতে আমি এতিয়া 4 লাখ টকাৰ ইনকমলৈকে তেওঁলোকৰ ৰেচন কাৰ্ড দিয়া হ'ব। ৰেচন কাৰ্ড দিয়া চাউলটো পাব আৰু লগতে আয়ুষ্মান কাৰ্ডটো পাব, 5 লাখ টকাৰ যিটো প্ৰধানমন্ত্ৰী কাৰ্ড। এনেধৰণে চৰকাৰী আঁচনিবিলাকৰ যোগেদি এই মূল্যবৃদ্ধি ৰোধ কৰাৰ ক্ষেত্ৰত আমি চৰকাৰে কিছু পদক্ষেপ লৈছোঁ আৰু কিছু ক্ষেত্ৰত আমিও এইখিনি ক্ষেত্ৰত পুনৰ নতুনকৈ চিন্তা কৰিব লাগিব। Pini birta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.